الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьаб мажлис хъизаналда хурхараб букӀин халабун ва жакъасеб къуялъ Дагъистаналда гуреб киса-кибего ккараб унти букӀиги халабун, ригьин гьабун заман иналдего хъизамал риххи, гьеб ккана сабаб нилъ гьеб тема бицизе хӀажалъи. ХӀакъикъаталда хъизан биххи гьеб ккула общество биххи. Ниж хӀинкъулеб кӀиго жо бу, цо тӀоцебесеб щибин абунани, бусурбанчи кафур гьавизе. Гьеб ккула бусурбабазда гьоркьоб цоцал биял хӀалал гьари. Ва кӀиабилебги ниж хӀинкъулеб жо ккула цӀар тӀами абулеб масъала. ТӀухьудасан цӀализегицин нижее гьеб букьизеги букьуларо. Ва Аллагьасе бегьулеб рихараб жуялдасанги ккула гьеб цӀар тӀами абулеб жо. Нилъеда лъазе ккула рукъ гӀуцӀи гьеб мина баялда релълъараб букӀи, нилъеца абула досул рукъ биххун рагӀулин абун. Ва гьеб рукъ биххичӀого букӀине кканани щиб къварагӀулеб? Гьелъие къварагӀула жакъасеб къуялъ нилъ гӀадатазул лагъзаллъун гьечӀого, нилъ рукӀине Аллагьасе лагълъи гьабулеллъун, Аллагьасул дин нилъеца кколеллъунги. Гьел тӀарикъаталъул устарзабаз тӀухьдузда хъвалеб ккула: буцӀцӀуца гӀадан чӀвала, гӀадатаз дин чӀунтула, дуниялалъ гуккарасда ахират кӀочон тула, Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула, жагьлу гӀемерлъанагӀан гӀакълу гьечӀев вухула абун. Нилъеда бихьула, жакъа нилъ гӀадатаз риччалеб гьечӀеблъи, я Аллагьасе нилъеца букӀине кколеб куцалъ лагълъи гьабизе, ва гьединанго нилъер рукъуб бугеб хъизан агьлуялъе лъималазе битӀараб куцалъ тарбия кьеялъеги. Гьелъ рукъ гӀуцӀизе кканани, тӀоцебесеб эргаялда дин къварагӀула. Ва динги гӀоларо, берцинаб тӀабигӀат букӀизе ккола гӀелму лъайгун цадахъ бугеб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб ккола: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه», – абун. Нужехъе вачӀидал чи, ай нужеда тӀамун тарал, яц йигониги, яс йигониги, гьей кьейин абун, нуж жиндир диналдаги разияв, гьелда къолъун чӀечӀо, ай жиндир тӀабигӀаталдаги разияв абун. Жецин-цин чи вукӀине бегьула динияб сурат жинца гьабулевлъун, амма рекӀелъ батӀаяб жиндир бугев. Гъос гъоб хӀакъ гьаби, жиндир берцинал тӀабигӀатаздалъун, жиндир берцинаб хьвадиялдалъун нужеца гьесие кьейила. КьечӀунани ракьалда фитна букӀизе бугин абун. Жакъа къуялъ Дагъистан букӀа, Кавказ букӀа, гӀаммаб куцалъ бусурбаби рукӀа, гьезда гьоркьоб улеб фасалъи ккола нилъеца гӀарамахалъ яс кьунгутӀиги, ва гьединанго жинца гӀарамахалъ васасе яс ячунгутӀиги. Нижеда рекӀедаса уларо цо къуялъ дарсида МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс бицана жиндихъе кагъат бачӀанила ХӀалабалдаса васас. Жодор рукъур гӀемер чиги рукӀун, хъизан гьабизе жив кватӀизеги кватӀун, Дамаскалде жив щвараб заманиялъ гьениб гостиницаялда жиндихъа къварагӀел гьечӀеб иш кканин. Велдаса хадув жив унтизе лъугьанин, жиндиде СПИД ккун бугоанин абун. ХӀакъикъаталда нуеца халабе, гӀадатал рукӀичӀел анани, гьединанго исламалъул нух ккун букӀараб анани, жиндир заманиялъ хъизанги гьабун, дов вас доб балагьалде ккеландехъ. Нижеда рекӀедаса уларо, нижеда цадахъ цӀалулев цо вас, Сириялда ниж рукӀараб заманиялъ 35-илъе, 40-илъе вахарав, гӀуди-гӀудиялда ва нижее бицулеб букӀараб гьес, Сириялда рукӀарал магьарабазе кьезе кколел цинги гӀарцалги ва хъизан гьабизе гьечӀел ресалги. Цинги дол гӀулухъаби зинаялде инчӀого рукӀуларо, хасго нилъер гьанибги батӀалъи гьечӀо, жиб-жиб лъагӀалица нилъехъе къватӀисан, батӀа-батӀаяб цӀаруда къватӀисан чи рачӀулеб заманалъ. Нилъ руго кӀиго жоялда гьоркьор. Бокьани дин кквеялдалъун, гӀадатазде мугъги рехун. Амма гьеб кквечӀунани, нилъеда жаниб чуруклъи, фасаллъи букӀизе бу, цо 10 суналъ бицун тарихалъ гӀадан чи буржизе Кавказалда, гӀаммаб куцалъ Дагъистаналда, хасаб куцалъ рес цинги гӀадамал бужизе рукӀичӀеб. Гьелъ нилъее къварагӀаралдасан ккола нилъеца дин халаби. Жакъа нилъеца ячулей гӀаданалъе возрастги хал гьабулеб бугунани, ростги хал гьабулеб бугунани, долъие цинги батӀа-батӀиял рукӀине кколел стандарталги хал гьарулел ругунани, ахирасеб бакӀалда гурунани, диналъул миллатги гьабулеб гьечӀунани, гъо стандартал данде ккезегӀан нилъер гӀулухъаби чӀужу ячичӀого хутӀиларищ? Гьединанго нилъер ясал ригьнаде инчӀогоги хутӀиларищ? Цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис нилъее хӀакълъиларищ? Нужеца динги тӀабигӀатги берцинав чи вачӀидал, гьесие кьечӀуни фитна букӀинин абураб, нилъелъ фитна гьечӀого букӀинищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда абулелдасан ккола, чӀужугӀадан ункъо жоялъе гӀоло жий ячулин абун. Гьей жий ячулила жиндир буцӀцӀиялъе гӀологи, берцинлъиялъе гӀологи, насабалъе гӀологи, диналъе гӀологи, дуца дин бугей ячейин абун. Нилъер жакъа гьеб дин бу бищун ахиралда халабулеб жо. Неца цо-цоязда цӀехула лъимал щалин ругелин абун. Гъоз абула, кӀиго васги цо ясги абун. Неца гъозда абула, Аллагьас нужее иман бугев, гӀарац бугев дурц кьегин абун. Гъов гӀарац бугесул магӀна щейиле лъалищин дуда? Лъаларин абула гъос. Гъов гӀарац бугев гьечӀунани, чӀужуялъул истихара бачӀуларин гъосие гъо яс кьезе, гурищха? Цинги истихара бачӀуларин. Гьаб заман буго гӀажаибго нилъ исламалдаса рикӀкӀалъулел ругел заман. Загьиралда нилъеда нилъго диналъулъ ругин кканиги, амма рекӀелъ нилъер батӀаяб батулеб заман. Нилъеда лъазе ккола, диналъ гурони амру-иш нухда бачуларелъи. Гьеб лъазе кколеб жо. ГӀелмуги букӀине ккола хъизан гьабулев чиясулъ. Индонезиялда абула, 100-лъа 70 процент разводазул букӀанила цо заманалъ. ГӀалимзабаз хал гьабунила щибдай гьабила гьалъи абун, цинги гъол рачӀанила хъизан гьабулев васасеги, руссасе улей ясалъеги, рос-лъадиялда хурхарал лъабго-ункъо моцӀалъ гъозие курсал гьариз. Гьединаб малъа-хъвай гьабураб заманиялъ 70 проценталдаса 25 проценталде рещтӀанила разводазул иш. Нуеца халабе, шагьарабахъ ругел имамзабазда цӀехе магьари лъезе кинал чи рачӀулел абун. Чанги чи рачӀула шагьадатцин бицӀизе лъаларел. Жакъа къуялъ гьел чи нилъеда гьоркьор рукӀине бегьилищ, вацал? Чанги чи ратула, чӀужугун данделъараб заманиялъ фаризаяб чурдеялъул ният гьабичӀого 10, 15, 20 сон аралгих. Гьеб кинабго ккола жагьиллъи, жагьиллъиялда тӀад балеб жо буго магӀнавияб хъирисги, магӀнавияб фасалъиги, фитнаги. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца жакъа васаз яс ячулигунани хал гьабула бечелъи. Хал гьабула диплом щиб гъолъул бугеб, кий гъой хӀалтӀулей йигей, берциней йигищ гъой, гьечӀищ гъой абун. Гъоясалъ васасулги хал гьабула, машина бугищ гъосул, секция бугищ гъосул шагьаралда, зарплата кигӀан бугеб гъосул, гьелда релълъарал цоги-цогидал гъолъги рукӀула хал гьабулел жал. Нилъеда бихьула исламалъул тарихалда жаниб гьеб букӀичӀеблъи. ХӀакъикъаталда, эбел-инсуца кьураб бакӀалде ясги улан, эбел-инсуца абурей гӀадан васасги ячулан, ва гьедин букӀана баракат рос-лъадиялда гьоркьоб. Жакъасеб къуялъ умумуздаги цӀехечӀунани, тухум-кьибилалдаги дандбачӀунани, интернеталдасан чӀужуги ячун дойгун дос гӀемер заман балар. Нижедаго цебе цуяс абулеб буго, гъосул вацасул васасе чӀужу къварагӀараб заманиялъ чӀужу ячиялъул бицулаго дуца ургъел тейила, букьанагӀан интернеталдасан щулел рагӀулила эл руччаби, гъосда ккун гъо вайберсалдасан къая гӀадинан рачулел чин гъо руччабилан. Гурищха? Цуяс инсуда цӀехула, эменила дуца жиндие тарбия кида кьураб абун. Гъос абула, дур эбел ячизегӀанго цебе кьунила, дур эбел ялагьулаго жинда гӀемераб гъинги бихьанин абун. Гьеб букӀана цебе нилъер умумуз гьабулеб букӀараб жо, шагьват-лаззаталда нахъинчӀого, гӀакълу-лъаялда нахъулан. КӀиго жо бу, жакъасеб къуялъ гӀадамазда бичӀчӀизеги лъазе кколеб, гьеб жо лъанани гӀадамазул иш нухда кколеб. ТӀоцебесеб ккола бетӀералда сквозняк бугел шагьваталъ мехтарал гӀолохъаби, гӀолохъанаб заманиялъ умумузда нахърилълъи, малъараб гьаби. КӀиабилебги буго, дол умумул херлъараб заманиялъ, жодор доб гӀакълуги сун ккараб жал херлъараб заманиялъ, тату хвараб заманиялъ, дол умумулги лъималазухъ гӀенеккулеллъун жал рукӀи. Жал лъугьинчӀого рукӀине жодор чурхуда кӀолареб хӀалтӀаби гьарун, захӀмалъи бихьизабун, лъималазе жодоца захӀмалъиги гьирги тӀад гьабулездасан. Гьеб кӀиябго жо гӀадамазда бичӀчӀараб заманиялъ кинабго амру-иш нухда кколеб гӀадат букӀула. Жагьиллъи гьеб ккола бищун кӀудияб жо. Нижеего цуяс бицулеб ккола, жиндие чӀужу къварагӀидал цуяй лъугьанила живгун хъвадаризе интернеталдасан. Хадуб жинда лъанила гъой руссасдайги гӀадан йикӀи. Жинца гъолда кӀал байдал, гъолъ абунила жиндир руссасул кӀиабилей чӀужу йигин, досие квешезе къварагӀун букӀани жиндие руссасе ине, досдаги йигеб хӀалалъха. ХӀакъикъаталда гьеб ккола жагьиллъи, гьеб кинабго букӀула Аллагьасукьа хӀинкъичӀеб заманиялъ. Аллагьасукьа хӀинкъараб заманиялъ руссасдаги лъала жинца кьезе кколел хӀукъукъал, чӀужуялдаги лъала жинца кьезе кколел хӀукъукъал. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвавухъе: «ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف». Гъозда тӀад бугеб киниги гъозие кьезеги кколел хӀукъукъал ругин абунха. Гьел хӀукъукъал цоцае кьезе кколел лъазе кканани щиб къварагӀулеб? Иман къварагӀула, вацал. Жакъасеб къуялъ ислам буго бусурбабазда жаниб. ХӀежалда нилъеда бихьула кин гӀалам цӀун букӀулеб. ГьабсагӀатгицин хӀежалда, ай гӀумрабаз гӀадамал руго, КагӀбаялда сверухъ тӀаваф гьабизе кӀолареб куцалъ, гьеб ккола ислам. Рамазан моцӀалъ тарахӀал рала нилъеца, гьединанго ифтарал гьарула, гьеб ккола ислам. Гьединанго гьелда релълъараб цоги-цогидаб исламалъул сурат гьеб буго цо иш, амма иман щиб жо кколеб? Иман ккола гӀадан чиясда вихьуларев заманиялъ радакье вахъун Аллагьасда цеве хӀвели, гӀуди. Иман ккола, хӀакъикъаталда дуца дол сунатал гӀумрабазе, хӀежазе хвезабулеб гӀарац, дур мадугьалихъ вугев, хъизан гьабизе кӀоларев гӀолохъанчиясе чӀужу ячиялъе хвезаби. Иман ккола, хӀакъикъаталда нух батанани хвараб, дуца гьеб нух къачӀай, дурго шагьватазда, лаззатазда тӀад хвезабизе дуе кӀолебги букӀун бугеб хӀалалъ. Гьелъ абулеб ккола лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда жаниб, иманалъул нуралъ керен цӀечӀесул капкал рихьун хадур пахьал раккула, рихьун гӀадамал лъан чара хварав дир гӀадат буго билълъун къалмиде чучейилан мух. Гьелъ нилъ жакъасеб къуялъ бусурбаби руго гӀаммаб куцалъ абухъе, амма иман бусурбабазулъ букӀараб анани, нилъее Аллагьасул рахъалдаса миллиардлъун ругел бусурбабазе насру, кумек букӀизе букӀана, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين», – абун. Ай жинда хӀакъаблъун, жинца жинда тӀадаблъун гьабунила муъминзабазе жинца квербакъин амух. Нилъее жакъа къварагӀараб буго исламалдасан иманалде рачӀизе. Гьеб иманалде чи вачӀизе кканани, инсанасе гӀубудият жиндие хӀасуллъизе ккола, жинда жив Аллагьасул лагъ вукӀи лъазе ккола, цинги гьев инсан жив гӀадинасев инсанасда тӀад чӀухӀулар. Хъулухъалдалъун букӀа, я динияб, я дунявияб цӀарудалъун букӀа, яги гӀарцудалъун вукӀа, дов вукӀула жив метер гурев жакъа хвезе вугев киниги Аллагьасда цеве хӀисаб-суалалъе чӀулев чиясда релълъун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее гӀаммаб куцалъ къварагӀаралдасан, гьеб махалъ рос-лъадиялда гьуркьубги иш битӀул. Гьеб махалъ дов бахӀарав гьавулев заманиялъ наркотический таблеткаги къурчӀун, кеп гӀуркьалда вачӀуларо бахӀаралда аскӀове. Гъой бахӀарайги жий уларо парикмахерскиялде 100 батӀаяб лакги речӀчӀизабун, анкьица гуреб муцӀаз черх-чури, каки-чури букӀулареб, чанго аза-азар кьун прическаби гьаризе. Гьеб махалъ цинги эбел-инсуца гъой яс кьула, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа, ГӀали асхӀабасе кьураб киниги. Щибго жо жиндир букӀичӀев магьариялъе лъезе, жинцаго кьураб къулден доб щейила лъулареб абун, къулден лъураб магьариялъе. Цинги тӀалаб гьабуларо долъ шагьаралда секция букӀизе, рекӀулеб импортный машина букӀине, долъ тӀалаб гьабула иман. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан кинабниги проблема, гьеб ккола нилъ ресалда рукӀихъ. Нилъер умумузе щвечӀеб гӀарац нилъее щве, рахӀат нилъее щве, ясалъе къунчӀезе букьунгутӀи, васасда рукъ нухда бачизе лъангутӀи, жал-жалазул жал чӀухӀизе жо букӀи, гьай цуялъул хъулухъ, дов цуясул гӀарац, гьелда релълъараб цуги-цугидаб, цинги кӀиго хӀелеко цо бакӀалда хӀебтӀилищха, хӀебтӀуларухъ. Гьелъ биххула рукъ ахиралда. Гьеб нилъеда лъазеги жакъа бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан разводал ине руго, семьяби риххизе руго, телефоналда жанив эменги вугони къасе-къад чӀечӀого, эбелги йигони телефоналда жанир, гьарурал лъималги русун яслиялде щвезарулел ругонани, щиб доз кколеб, щиб дозда дуба малъулеб халги гьабулеб гьечӀунани, щал дозул гӀелеб. Цо дир гьалмагъ вуго, Дос цебегӀанго санабаз нижее бицана жив вас яслиялде щвезавизе улаго кӀиго гурони лъимер букӀичӀебазул дов заманиялъ. ГьитӀинав васас абунила жинда: «Дадайин, дуца гьал нуецаго хьихьуларел жал щейин гьарурал», – абунха. Нуецаго хьихьулареха ниж щейин гьарурал абун битӀараб гьечӀищха, вацал? Гьелъ нилъеца гъол хьихьулареб махалъ рехъен гъозул гьабизе бегьилищ? Аллагьасда цебе жавабчилъи кьезе ккеларищ? Бищун кӀудияб мунагь абула къиямасеб къоялъ махӀшаралде чи вахъи, хъизан-агьлуги жинца жагьилго тун, гъозда малъизе кколах. Гьелъ гъоб рукъ гӀуцӀулаго иманалда гӀуцӀизе ккола гъоб рукъ. Аллагьасукьа хӀинкъиялда гӀуцӀизе ккола гъоб рукъ. Абу ХӀанифа имамасул инсуца гъосул эбел ячараб киниги Аллагьасукьа хӀинкъарех. Гьеб махалъ гъоб рукъалъул кьватӀел рехулар. Гьеб лъикӀал чагӀаз хъвалеб байтазда жаниб: «Салул гухӀда кьучӀ тӀамун тӀад рарал хъулбуздаса, хъорщги ракӀ чӀараб гьечӀищ чӀабаралда гьабураб, къвакӀараб бакӀалда гьабураб, гьуруца залимаб гъвет, кӀудияб гъвет кьурун бахъун рехула, кьалбал лъураб бакӀалда ракь тамаха бугони». Ракь букӀине ккола рукъ гӀуцӀулеб чияс жиб къвакӀараб иманалъул почваялда тӀад жиб гьабураб. Гьанже жив-живас цӀехеха нилъеца гьединаб гьабулищин абунха. Васасе чӀужу ячулаго, васасул рахъги гьаглъула, яс кьулаго, ясалъул рахъги гьаглъула. Неца васасе хъизан гьабулаго бахӀара ячана, рукъуе маркӀачӀу как ахӀизе бащдаб сагӀат хутӀарама. Гьеб бащдаб сагӀаталъги руччабаз гьабулеб жо бихьарама дида ккана, цоги вас вукӀарав анани бугулидаса хадуй ячизе йикӀани, бичӀчӀулеб гури. Бугулидаса хадуйха. Нижеда цебе буго Хасавюрталда банкетный зал. Гьеб бакӀалда гьарулелщинал жал рихьараб заманиялъ, гьундир хвезарулелщинал гӀарцалги рихьараб заманиялъ, гьаб процессалда улеб бугунани нилъер гӀолохъаби 45-йилъе рахула цо заманиялъ. Дун гьитӀинаб махалъ, 20 сон барав чи, 21 сон барав чияс хъизан гьабичӀони тӀадехун гьев чи херавлъун рикӀкӀулан, нужеда чӀехӀиязда гьеб лъалах. Анкь-анкь, микь-микь лъимер рукъубги букӀулан, цо-цо рукъур хӀебтӀунги рукӀана гъол. Жакъа щенилъ эменги, эбелги, васги нусги цо минаялда хӀебтӀуларел, щенилъ рукӀун пунцӀарал шаразул мисалалда. Ружанхъун гуни чӀеларилан лъугьараб. Ружанхъун гуроних. Гьелъ дие гъов цо разодазул гӀемер ургъел букӀуларо, ургъел букӀула дие сундул, гъоб гьуркьуса лъимер бугеб заманиялъ, гъоб лъимер ятимлъун хутӀулеб букӀиялъ. Гьелъ гьедун абуниги мекъса ккеларо, развод гьабизегӀан, гьеб лъимер ятимлъизегӀан нижеда ккола чанги эбел-эмен хвего лъикӀаб букӀани гъов лъимад. Щайин абунани, эбел-эмен хвараб маха дов лъимер ятим букӀула, дов лъимер тухумалъго кверги бахъулеб, кумекги гьабулеб. Эбел-эменги ратӀалъун гьуркьу дов лъимер хутӀараб заманаялъ, доб ятимлъиялъул гурхӀелги щоларо доб лъимаде, эбел-инсул цолъун рекъун гьабураб гурхӀелги щоларо, кӀиялдасанго доб махӀрумлъула, бичӀчӀулеб гури. Гьелъ неца кидаго абулали гӀадамал, нуж ратӀалъулатани лъимер гьабизегӀан ратӀалъе, гӀажаибаб жо гьечӀищ, ункъо лъимер гьабун хадур ратӀалъула. Ункъо лъимер гьабизегӀан ричӀчӀизе ккеларищ кӀиго чи цоцада? Жинди букьухъе цо иш улеб, жинда букьухъе цо иш улеб бихьичӀеб маха ункъогӀаги гӀезабулев авги кинав? Асулги бетӀер букӀизе ккеларищ? Киниги гъоб ункъо лъимер гьабураб махалъ, лъималазе гӀологӀаги чӀужу къунчӀулей гьечӀони, авгӀаги къунчӀазе ккеларищ, гъозул гӀумру гӀадада хвечӀого букӀине, гьебгӀаги гьабизе ккеларищ, вацал? Гьеб буго жакъа хӀакъикъаталда ракӀунтараб масъалах, ракӀунтараб масъалах. РакӀ унтара масала. Цинги гьеб нилъ жинде цӀудурго рукӀизе кколев жугих, жакъа нилъехъ балагьараб заманаялъ нилъер хӀал нилъеда батула, доб жагьилияб заманаялъ букӀаралдаса расги батӀияб гьечӀеб куцалъ. Жагьилияб заманаялъ, нуеца халабе, жагьилияб заманаялъ букӀараб тӀабигӀат цӀалулеб маха, нилъер гӀумруялъухъги балагьараб маха, нилъедаги доздаги гьоркьоб батӀалъи щиб бугеб? Лъида ккелебан Дагъистаналъул агьлу бетаби гьарулеб заманаялъ банкетный залахъ вальсал гьарулел рукӀинин абун. Вальсал гьарулел рукӀинин абун. Цо хъамизеги хъамун цо гӀадан ячун хадув, ячун хадув. Цинги цо тӀарикъаталъул устарасда дандбайдал дос абун, гӀай аман дов умумузул заманин абун буго дос, гӀай амани дов умумузул заман. Умумузул заман букӀарани, щиб нилъее умумуз къимат кьезе букӀараб, щиб нилъее гьез цинги нилъедехун гьез абизе букӀараб? Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жоялдасан. Нуеца халабе цӀудурал руччабаз кин тӀалаб гьарулел. Хадижатица радияллагьу гӀанхаялъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀалаб гьавуна жиндие, аварагасдасаги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасаги загьиралда къурайшазда гьоркьов авторитет бугев, цоги-цоги цинги хакъдаши бугев, тӀалаб гьабизе ресги бегьулев вукӀун жинца МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀалаб гьавуна. Ще тӀалаб гьавурав? Жиндир ялги бусун индал, жиндир цинги лагъас Майсаратица гъолда бициялъ кинал тӀабигӀатал гъосулъ ругел абун, кинав гъов бужилъи бугев абун аманат халабун. Жакъасеб къуялъ нилъер ясаз аманат хал гьабун, бужилъи дин халабун васал тӀалаб гьарулищ? Гьединанго васаз ясалги нич хал гьабун тӀалаб гьарулищ? Гьединанго ШугӀайб гӀалайгьиссаламасул ясалъ иссуда щибилан абураб, Муса гӀалайгьиссалам жиндихъе ахӀизе гъол ритӀараб заманаялъ, гъо ясалъ иссуда абулеб бу, дуцайила эмен гъов ажирлъун ккейила, قالت إحداهما يا أبت استأجره, дуца гъов ажирлъун кквейила, дуего хӀалтӀизе кквейила, إن خير من استأجرت, дуца ижараялъе кколезул бищунго лъияв, القوي الأمين, къуватги бугев, аманатги бугев, къуват бугев абун чӀечӀо. Жакъа нилъ чӀолел киниги фигура бугей, фигура бугев, прическа берцинав, кьунсру ритӀарав, кьунсру ретӀарай, пудра бахарав, бахичӀев, гьанже васазги лъо пудраби рахулел ругелха, гъодин абичӀо, القوي الأمين. Къуватав, иман бугев гъосие кьезеги кьуна ШугӀайб гӀалайгьиссаламас жиндир яс. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги къварагӀаралдасан. Русасе бихьизабураб гӀамал буго, Аллагьас гьаб дуниял бижулаго, чӀужугӀадамалъе бихьизабураб гӀамал буго, Аллагьас гьаб дуниял бижулаго. Нуеца халабе, легковой машина грузовоялъул бакӀалда хӀалтӀизабулев цуявги вугони, грузовой машина легковоялъул бакӀалда хӀалтӀизабулев чиги русулъ вугунани, нуеца гъосда цӀудуравин абули? Абуларо. Гьединго нуеца халабе, цо чияс кӀиго гӀакаги пурцида бан хур бекьаризабулеб бугунани, нуеца гъосда векьарухъанин абули? Абуларо, ле, бугъбики ругел абулах. Жакъасеб къуялъ нилъеца гъо руччаби пурцидаги ран, рекьаризариялъ лъимал гьаризеги регӀизе тулел гьечӀо, материнский капитал баккун гурунани, лъималги гьаричӀеллъидал гъосха. Материнский капитал баккун гурони, лъималги гьаризе гъол регӀизе течӀо хӀалтӀизарун, гудекӀабахъ гӀодукӀун бихьиналги, гьединанго лъималазе тарбия кьезеги гъол регӀизе течӀо. Дун школалда цӀалулел заманиялъ абулаан: «Отец с кем работает, мать с кем работает?» абунха, ай суалал кьулел школалда. Отец в комбинате, комбинат битовго обслуживание къадахъанха строитель, эбел мать хозяйка. Дида гьеб рагӀудасаги чӀухӀараб, гъваридаб, камилаб рагӀи лъалар. Мать хозяйкаха, хозяйственный часть нухда бачулей гуригех. Хозяйственный часть нухда бачулех. Нилъеда лъала цо гьитӀинаб бакӀалда цинги букӀула, цингиха хозчасть абун, хозяйка абун, школалдаса ниж рачӀизегӀан эбел ятула, нунал чура тӀидул карщ абун, цо-цо нухалъ, цо-цо нуха тӀехьги къан, багӀаргьалил карщги абун, чурпаги абун, жакъа нилъер руччабазда, ясазда гьеб гьабизе лъалареб. Цоги нуха ятулан, цоги батӀияб квен гьабун, бакун пичги, иццухъа лъинги баччун, гьеб чӀужугӀадамалъе гьелдаса кӀудияб хӀалтӀи букӀизе рес бугищ? Сунцаха гъой къватӀи яхъизе ккарай? Сунца гъой Бакуялде ине ккарай? Сунца гъой Китаялде ине ккарай? Сунца гъолъул бетӀергьанчи Магаданалде ине ккарав? Дун гьитӀинаб маха анлъу-анкьу лъимер букӀана, средний хъизамалда букӀулеб лъимер, кӀиго лъимер бугеб рукъ рикӀкӀулан лъималго гьечӀел чи гӀадинан. Амма Россия мерхьулел умумул дида рихьичӀо. Ще? Щегурелъидал гӀадатал рукӀичӀо. ГӀадатал рукӀичӀо. Жакъа нилъер гӀадатазе гӀурхъи гьечӀеблъидалха. Хасал руччабазул къукъа, яс-русасе кьулаго доб къавуда багьаби чӀвадулел. Нижеда гъов лъачӀониги дозда лъалеб гъов. Ниж цо хӀежалда ругел заманиялъ нижеда цадахъ цо олигарх вукӀана. АскӀов вукӀарасда абулев: «Виса цӀа простой чи вуго гьанин, васдав цо гурде букӀани, досул цо простой гӀадинасевха, гьадащин гӀарац буго чиясул». АскӀов вукӀарас абуна: «Простой гурде гурила гьале хӀажо, дов бугел 300 доллар бугеб гурде бугилан. Дида дов щибха лъалеб?» Гурищха? Гьел хӀукуматалъул бетӀерас абуна, Германиялъул журналисткаялъ гъосухъа интервью бусулаго суал кьуна гъосие, Россиялъ газ щейила хираго бичулеб къватӀибе абун. Гъос гъолда абуна, гӀодов виччан, дур гьаб ожерелье кагӀамалейин абун. КӀудияб хӀукуматалъул журналистка немцай, кӀудияб хӀукуматалъул президентасухъа интервью бусулей кепказе бугеб ожерельеги бан ячӀинищха, дур гьаб кагӀамалде абун, гъой йиххана гъойх. Гъос гъолда абуна цӀакъаб рагӀи, дун прямой эфиралдаса балагьун вукӀинарищ: «Не бойся, не бойся, воры её давно оценили», абун. Воры её давно оценили, варабаз гьелъие цебего къимат кьун бугин абун. Гъоб нилъ вараби гьечӀолъиялъ, нилъеда лъачӀониги гъол варабазда гъоб лъалеблъидалха. Гьелъ нилъ рукӀине ккола, шагьватал лаззатазда нахъги ун, хӀаклъун гьечӀого, Аллагьасукьа хӀинкъиялда гъоркь, нилъеца нилъер рукъ гӀуцӀулеллъун, гьединан гӀуцӀанани цо хъизан биххуларх, цо рукъ биххуларх, цо рукъ биххулар. Нилъеда бихьана асхӀабзабазул заман, нилъеда бихьана табигӀу табигӀуназул заман, жододаса киназдасаго Аллагь разилъаял, амма разводал абулеб жо гьезул заманиялъ къанагӀат букӀараб, жал-жалазда лъалан жодор хӀукъукъал жодоца цӀунизе кколеблъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел цоги лъикӀал чагӀаз хъвалеб ккола, дазу гӀурхъиго гьечӀел гӀадатал гьарулаго, гьал рикӀкӀун кьурал къуял лъугӀунго инагури, инсанасул гӀумруги цо гурони гьечӀелъул, гьадагӀанго тухчӀей тамашаяб жо буго. Нилъер гъоб гӀумру гьечӀеблъидал кьун, 60 сон щиб букӀине? Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев буго, 8 сагӀаталъ кьижулев вугони, 8 сагӀаталъ хӀалтӀулев вугонани, 8 сагӀаталъ отдых гьавулев вугони, 20 сон чиясул кьижун улеб буго 60 сонил. 20 сон хӀалтӀун улеб буго, гьеб хутӀараб 20 сонги гьитӀинаб, хераб абун бугеб, гьундиб гьуркьуб бугеб, 7-8 сонги хӀамагӀадин хӀалтӀулев вугони, щиб ав факъирас гьанисан щвелеб? Нуца халабихъ. Щиб щвелеб? Я динилан, я дин гурел, я дунялин, я дунял гурел. Цунигияб гуреб. Нилъеца гъоб гьабулеб гъоб дунялги диналъе сверизабулеб гьечӀеблъидал гъобха. Гъоб диналъе сверизабулеб гьечӀо гъобха. Ще гъоб гьечӀеб, ще гурелъидал Хасавюрталда квартальный машгидахъ будунзаби, имамзаби руго кьунани 5000 гъурущ, будунзабазе гьезего гьечӀеб эб, цуяс как ахӀун, цуяс как ахӀун гьеб куцалъ. Ягъари, гъодигӀан бечедаб шагьаралда, квартальный машгиталда цо 10-15 гӀаги чи гьечӀищ тукан бугев базаралда? Цо-цо чия цо-цо лъалиц тӀаде вусиз бегьиларищ гьев чи харж кьезе будун дибир, бегьиларищ, вацалха? Бегьулелъидалха. Гьанже абунани, машгитала сбор гьабунани, кидаго гьарделел рукӀулинавха. Кидаго гьардулелха, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго, катихъ балагьун лъалила барахщарав чи. Катица жо бикъуларила, гъолъие жо кьулеб бугони, катица жо бикъи кколила ав къарумав вукӀиялъул гӀаламатха. ГьаризегӀан течӀо кьеха, гурищ бугеб? Гьаризе кколебищ? Аллагьасул дин жакъасеб къоялъ будун дибирасе бугеб гурелъидал бугеб, киназегулъидал гъов гӀамма бугеб? Киназегулъав гӀамма бугебха? Киназгулъа гъолъие рухӀ кьезе кколеб, киназгулъа гъолъие буцӀи кьезе кколеб. Дов Абу-Бакар асхӀабасул къиса бицара гӀолебищ нилъеца? Дос исламалъе кьураб рухӀалъул бицара гӀолебищ? Дос кьураб буцӀцӀул бицара гӀолебищ? Кир ругел нилъер Абу-Бакар асхӀаб, ГӀумар асхӀаб, ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин? Лъица вукъун вугел нилъ? Гъодин гьабичӀеб маха бачӀула, гьанисан цо налоговый абун бачӀула, дубаса цогидал абун батӀа-батӀа цӀарал рачӀула, цӀарал абиларо. Гурищха? Гъозулги нужерги уважение гьабунха. Бехе бечӀчӀула асул рахьдалаб гӀака, эхеде бечӀчӀула асул рахьдалаб гӀака, ахиралда гъоб гъварул цо гьитӀинаб муцӀцӀу букӀула хутӀараб, гъоб цӀункӀизе асиги тула, это тебе хватит, братилеги абунха. Гьеб кколаха, гурищ вуг. Анибе чурула, дубе чурула, гъубе чурула, ахиралда машгитале вачӀула бичӀчӀараб гӀанкӀу гӀадинан, будун дибирасда нахъа эхетизе, цо диеги гьабе цо дугӀа, дунги факъир вугин. Факъир вукӀинароан гури, бетӀер букӀаран, ахӀмакъинаб скела. Ккеларищха? Я. Дуниялги гьабизе лъазе ккола, вацал, дица дуниял гьабугин абулеб жо гуро бугеб. Амма дуниял гьабизе лъаларо дин гьечӀев чиясдахъ. Хъизанги гӀуцӀцӀуларо дин гьечӀев чияс. Дин буго жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀараб жо, жакъа хасали сардал руго. ГӀарабал рукӀигун цадахъ Бусра букӀа, цоги-цогидал шагьарабахъ жиб-жиб машгиталъул хӀубу ракьанда рукӀулан гӀалимзабиги дарсал цӀалулел чиги, гьенисан гурищ рахъарал Абу Юсуф, гьенисан гурищ вахъарав ШафигӀи, гьенисан гурищ рахъарал цоги-цогидал бергьа-бергьарал гӀалимзаби тарихалъ, кирха нилъер машгитал хӀубу ракьанда хӀалакъаби ругелха. Нагагьлъун дарс кьулеб бугониги цо кӀиго чи, дун цо прямой эфиралдасан балагьилин гурищха? Кир гъол ругелха? Жагьилаб къавмалъ кидаго гӀиззат, тӀадегӀанлъи босичӀо. Жагьил чи вукӀула, лъай бугасда цеве робот гӀадин гъос хӀалтӀизавулев. ГӀелму, лъай, бичӀчӀи, диналъул лъеб жакъа нилъее къварагӀараб жо. «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин». Аллагьасе чиясе цо лъикӀлъи бокьидал, хъулухъин абичӀо, гӀарацин абичӀо, цӀарин абичӀо, диналъулъ бичӀчӀи кьулел. Диналъулъ бичӀчӀи кьезе кканани, дин лъазе ккеларищ, вацал? Щиб бичӀчӀи букӀине щибго диналъул лъаларев чиясеха? Я как мухӀкан гьабуге, я кӀал мухӀкан гьабуге, хӀежале улеб маха хӀежгицин мухӀкан гьабуге, гӀалимзабигун цадахъ хӀежалде арав цуяв, жиги-жуги вализаби, шайихзабигун цадахъ хӀежалдеги нахъвуссулаго Дербенталде щведал аскӀов вугевасда абулеб бу, рогьалил какие ният кинила гьабулеб данде бусун базе. Ав мутагӀалимасги гъов махсараде ккун абулеб буго, дица ният гьабуна рогьалил какил кӀиго ракагӀат базе къукъ абун къадиялдеги данде бусун имамасда нахъ Аллагьу акбар инабха. Гьеб щиб жо гьебха? КӀвар гьечӀолъи буго, вацал, халатность буго, халатность буго. Гьаб исламияб дин буго бидулъ хӀалтӀизе кколеб жо, кровообращениялъун хӀалтӀизе кколеб жо. Квен нилъеца къуйил лъабго нуха ккула, щуго нухалъги кваналан нилъ. Гьагъаб квен гӀадин хӀалтӀизабизе кколеб жо буго нилъеца дин. Дин, дуниял буго дару гӀадинасеб жо, хӀажалъи бихьун чияс хӀалтӀизабула, хӀажалъи чӀемаха хӀалтӀизабулареб. Нилъеца гӀакс абуна. Дин нилъеца дару киниги ккуна, лъагӀалида жан цо лъабгун-къо нух абулеб. Доб дуниял нилъеца ккуна квенлъун, цинги аналгиназул чурпаги абун, чурпа гьекъолев чиясда тӀаде аллергия бачӀого хутӀилищ? Семейный букӀа гъоб аллергия, бизнесалда хурхараб букӀа гъоб аллергия, обществоялда хурхараб букӀа гъоб аллергия, букьаралда хурхараб букӀа гъоб аллергия бачӀого хутӀилищ гъох? Жакъа къуялъ интернет баккаралдаса балъгояб жо щибго гьечӀо. Нуца хала бечӀчӀо жугӀадан, руччабиги ругелъидал, Махачкалалда спрай-лист абун жо букӀула, жиб-жиб жоялъул багьа-къадар хъвараб, парикмахерскиялде чӀужу арамахалъ, гъолъ малъал къачӀаялдаса байбихьун прай-листалъухъ балагьарамахалъ, гьелъ кьулеб гӀарац бахула 15, 20, 25, 30, жиги-жуги цо дагьай цуллъаригуни 50-ялда, 10-ялдеги. Гьанже 20 000 гъурущ гурони, 25 гъурущ гурони, муцӀалъе бачӀуларо руссас парикмахерскиялде гъобги кьун рукъ кин хьихьилеб? Хьихьизе рес бугеби? Гъой чӀужугӀадамалъулги бетӀер букӀизе ккеларищ, гъинги бихьун руссас тӀалаб гьабура гьабуцӀи, дица гьадин хвезабиларо абун, месед гӀадин цӀунизе гъолъги ккеларищ гъовха? Гъол таксистаз гӀемер жо бицула. Таксистазха. Нужеразги бицула, нижеразги бицула, нижераз бицулеб ккула нужеразулго нужеразда цӀехенвец. До Сибиралса цебеде хӀалтӀулев русги, чанги чӀужугӀадан йигила, русу ахадаса русу тӀараде таксиги ккун майинез бачӀизабулих. Нижедецин лъалеб жо майинез гьабизе. Цо кӀиго-лъабго ложка нахги жубан, зайтун бугониги, кӀиго гӀанкӀуда хунуги жубан, цо дагь перецги абу миксералъ хенизабизе лъаларби? Я. Лъаларбиле? Гъолъие гъов щивабизе доба хӀама хӀалтӀулев вугемах. Гурищха? Аллагьасаги ахӀмакъаб хӀама доба хӀалтӀулев, алъие гъов щивабизе. Гъолъие гъов щивабизе, гьелъ рус-лъадиялда гьоркьоб взаимопонимание букӀизе ккола. Русасда унтараб чӀужуялдаги унтулеб гьечӀони, чӀужуялда унтараб русасдаги унтулеб гьечӀунани, гьеб кӀиябго цо лага кколаро, гьеб кӀиябго лагабу батӀа-батӀияб жиб къуйдаса къуйде рикӀкӀалъизе бугеб. ЧӀужу йикӀизе ккола хӀакъикъи чӀужу, русасда тӀад бугеб захӀмалъи жинда аскӀов гьечӀониги рекӀеда чувствовать гьабулех. Диналъул вацги батӀалъи гьечӀо, диналъул вацги гьединав вукӀизе ккола. Цо черх гӀадинасел хӀадисазда бицухъе, кӀалалъ бицун гурехъав, цоцал хӀал цоцада лъалелъул. Гьебмахал кинаниги семейный вопросал жалго жиндасаго лъугӀулелха. ГӀун бачӀулеб гӀелалъе нилъеца воспитаниеги кьезе ккола. Рукъур руго гъол лъимал къуйнгӀан эбел-эменги хӀалтӀуда, вайфаялда жанир руго гъол кире балагьулел лъалареб куцалъ. Не дай богил абула гӀурусаз, къварагӀел гьечӀебщинаб порнографиябазухъ балагьулел ратугеги гъолх. Не дай бог! БалагьичӀоги рукӀинищ гъолха? ХӀасану Басарияс абулеб буго, нуца хъизан гьабичӀев чиясе китабу никахӀгицин цӀалугейила чӀужуячиялъул баб, гъосул шагьватги багъарун гъов зинаялде ккечӀого вукӀизе. Зинаялде ккечӀого вукӀизе. Жакъа бусун телефонги кьун, эбел-эмен хӀалтӀуаса рачӀизегӀан, балугълъиялде гӀагарал яги балугълъарал лъимал рукъу тараб заманиялъ букьараб жо гьабиларищ гъозха? Гьабилия, гьабилариле? Гьабулеблъидалха. Нилъер къварагӀун буго семья цӀунизе, амма цӀунизе кканани жиб-жиб жоялъул авалалдасан байбихьизе ккола. Авалалдасан. Гьелъ ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀялъе дегьнеца кьулеб къимат ккола кидаго, гъос букьараб масъала авалалдаса ахиралде щвезегӀан бицун. ХӀасад квешаб жо, хӀасадалъ хӀакъалъулъ гьадин хӀадис буго абун гьедин чӀоларо. Сундасан хӀасад бижулеб? Кинал гьелъие асбабал ругел? Кин гьеб баккулеб? кин гьеб лечить гьабизе кколеб, щибелъе хӀалтӀизабулеб, кинабго авалалдаса ахиралде щвезегӀан. Семья биххичӀого букӀизе кканани, нилъ тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасде руссизе ккола. КӀиабилеб иргаялда гӀадатал тезе ккола. Банкетный залалги нилъер ругебгӀан заманиялъ къуйдаса къуйде кьаралъулел, гӀадаталги риццалъулел ругебгӀан заманиялъ нилъеда ил семьяби риххи чӀезаризе кӀоларо. КӀоларо. Гьелъ нилъ рачула хӀарамаб буцӀи тӀалаб гьабиялъеги. Нуеца халабе, КӀикӀуниб кидаго букӀичӀо русулъ такси хӀалтӀулев. КӀикӀуниса чиясул машинада рекӀани Махачкалалде, домаха бортовой машина гурун букӀизе букӀулареб. Русулъа чияс русулъа чиясухъ гӀарац бусе ругьубнич букӀан. Гьеб нужеда лъалебха, чӀехӀиязеха. Жакъа нилъер русулъ хӀалтӀула таксаби. Ще гурелъидал асги додинанго гӀадатал гьаризе кканани, асиеги гӀарац къварагӀун бугелъидал. Рес букӀуларо цинги дол гӀадатазе ункъалалъухъаги бусичӀого, имгӀаласухъаги бусичӀого, диналъул вацасухъаги бусичӀого, асие дов цуясе гӀадинан дути жуги къварагӀани рекӀизе. Асул ясалъул къиматги букӀулеб гьечӀони, дагьа-макъабаги асул гъубаха азбаралъул цо кьарияб гӀака гьечӀони, акаха бичӀчӀана суда, ака машина гуро хос. Цинги ха гъоб гьечӀунани, асеги чара щиб киса бусунги гъоб бакӀаричӀого. Нилъер гӀаданлъиги гӀадатги хвана рыночный экономика баккарамах. Рыночный экономика учузаллъунги лъугьана. Жакъа нуеца халабе жив-жива цусада цӀехе. Рукъуве гьубулги вачун, гьубуласе гьубуллъи гьавулев чан рукъ нилъер хутӀулев вугев къуйдаса къуйд. Лъа цо кафел. Довасанго, ассаламу гӀалайкум, нух битӀаги, ха мун кив винуго гьанже? Лъабго къуялъ гьубул рукъу хьихьулан умумуз. Лъабго къуялъха. Ахирасеб ккун гьечӀеб ханжу гъосие хинкӀалги гьарун кьезе йикьулан. Цо нухалъ рузман сурдуялъ салат битӀун хадуб къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абуна халун бегин абун, кӀудияв мурид вукӀана ЧӀикӀаса, Аллагьас киназулго даража тӀадегӀан гьабеги, халун бегила дурги доб ханждал гьитӀинаб таргьаялъул ккараб щейил гьазе бицулареб амха. Цинги бицана гъос, жинцайила хаймен доб таргьа букӀанила бухьун мукърукь. Гьадинаб гьитӀинаб таргьа ханжу жаниб бугеб, гьубул чиясе нагалъун вачӀани хинкъазейилан бугеб. Дол ракъарал гӀункӀкӀал речӀчӀуланила доб таргьида. ТӀун гӀуду буртун, тӀун гӀуду буртунха, кӀалбан гьеб жо букӀанила гӀункӀкӀаз доб таргьи гьабулеб. Ццин бахъарав ас цинги кӀалтӀуги рагьун рукъ бакьулъ мугъоб таргьа гӀункӀкӀазда цебе талихӀ батунин таргьаги хвезабугейинавха. ТаргьагӀагиха, жодоцаго кунчӀо утулан ханжу нахъеха, бичӀчӀулев гури, гьубуласе кьезеха. Гьеб жакъа къуялъ нилъ ине руго нилъедаго ричӀчӀулареб бакӀалеха. Дов цо наркоман вукӀула жиндаго ричӀчӀулареб жал гьарулевха. Гьеб жинца гьабулеб жо чиясда бичӀчӀизе ккани чи вукӀизе ккола мехтарав гурев вигьаравха. ГӀаракъица мехти бигьаяб жо буго. ГӀарцуца хъулухъалъ мехти бу бищун опасный жо. ГӀарцуца хъулухъалъ мехтарав чиясда ургьибе гьесдул бицун жо уларо. Ула досда, доб кинабго тӀасагиюн пакъир гӀадин хутӀараб маха биччараб гӀанкӀу гӀадинах. Гьеб маха ула досда дох. Бищунго чи мехтизавулев жо гьеб буго, хъулухъги гӀарацгих. МехтичӀого вукӀине кканани, гъо вукӀине ккола материальный тӀугъян, рухӀияб рахъалда бергьичӀого вукӀизе кканани, радал бакъанида Аллагь рехсун жинца рухӀияб рахъ къуват гьабулевлъун. Напсул аммара, квешалдалъун амру гьабулеб напс, напсул мутмаиннаталде бачулевлъун. Напсу радия, Аллагь разияб, щиб жинда бихьаниги, Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь абун, гьеб даражаялде жинца живго вачулевлъун. Гьеб даражаялде нилъ щвечӀеб заманаялъ, напсул аммараталъ квегъулеги ругел заманаялъ, радал бакъанида вирдал гьариги нилъер къуйдаса къуйда лъугӀулеб бугеб заманаялъ, ва гьабулебги нилъеца гъоб гӀадат хӀисабалда нухда бачулеб бугеб заманаялъ какидасан байбихьун, щиб нилъее диналъ кьелеб, диналъ кьезе жо нилъее щибго гьечӀо. Щибго гьечӀоха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, бицаралда нилъеца гӀамал гьабизе. ГӀемер бицунги щиб гьабулеб, дидагоцин чӀалгӀун букӀула мех-мех гӀемер бицунха. ГӀемер бицун щиб гьабулеб, лъикӀаб чудуе абула цо кьабураб цӀвал гӀолинавха. Жакъа нилъеда хӀал лъица гьабулеб бугеб нилъ гьедин хьвадизе? ЖугьутӀазе? Расги гьечӀо, дир рокъове щив жугьутӀав вачӀин вугевха? Бищун кӀудияв жугьутӀав вуго нилъеда жив-живасда жаниб бугеб напс. Гьелъ абула, напсалъ лахӀзаталъ гьабулила 70 щетӀаца гьабулареб жух. ЛахӀзаталда жан. Напс кьаралъизе биччае тезе бегьулароха, вацал. Дов кьаралъи кьаралъунгутӀи нилъер лъала хъулухъалда вугеб махалъ, гьечӀеб махалъ, цо хирияб машинадаги рекӀун, цо ака машинада рекӀун ине ккараб гьадин балагьизе балагьун, балагьул гӀадамал дихъ балагьулев гудайиланха. Цо мутагӀил вукӀана дир, асулацинги авторитетха, Хасавюрт базаралдаса ака машинги бусун, вас жинда цадахъ машинада рекӀичӀила, дуда цадахъ машинада вихьан гӀадамаз щибилан жинда абилебинавха. Я, авараг нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀамидаги рекӀанха. РекӀичӀила вас, гъов Исуца жинцаго бицараб жо дие гъох. Гъов жинца рекӀичӀила гӀадамазда вихьан, ай авторитеталда вихьан абиларищха, что за бедолагайилан. Гъозул правилабазде рекъон гъов лъидал вугех, амма чи гьелъ вуцуларох. Гьелъ нилъеца гӀадамал руцизе лъугьараб къуялдаса хвана нилъер кинабго жо. Диналдалъун руцичӀого, ГӀумар асхӀабасул рагӀи, радияллагьу гӀангьуясул гӀакса хӀалтӀизабун, «НахӀну къавмун агӀаззаналлагьу бил ислам», нилъ ругила къавм Аллагьас исламалдалъун тӀадегӀан гьарурал, ислам гуребдалъун нилъеца тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабидал Аллагьас нилъ гӀудурегӀан гьаризе ругинаб. Нуца халабе, Дагъистаналда чанги гӀалим вахъана, чанги хӀафиз вахъана. Цунигев хӀафизасе нилъеца авторитет гьабунищ? Яги цуниги гӀалимасе гьабунищ, дуваса цо олимпийский чемпион вачӀулев мах гӀадин гьабураби? Я. Гьабурабиле? ГьабичӀеблъидалха. Нилъее гъоб дин къварагӀму гьаниб гьечӀого, гьанибе ине гъох. Гьаниб букӀизе кколеб жо буго дин. РекӀелъ гьечӀунани кӀалалъ жо кьоларо. КӀалалъ жо кьоларо. РекӀелъ букӀизе къварагӀму, вацал. Гъов рекӀелъ бугеб махалъ, бокьараб жоялде чи цохӀо дин хутӀизанха. Васабла, дин — это красная полоса. Красная полоса. Ва Хасавюрталда цо русу буго. Цо васас абуна, гъо школалда или как базе санагӀалъи кколев гьечӀилаха, мадугьали хъине кколев вугила жиндир лъимал цо щейила кӀалъадулар гьадин цо рукъ жуйна. Нецагъо дибирасда абуна жо, абуна цо жо гьабейинав. Рузман къвай жинца абура махалъил ГӀали-хӀажа, умумул гъурчӀайин, цо нилъецал цо лъималазул как балел рукъалъул данбазе жуйин абидал цониги эмен чӀечӀила гъуркь гьев вопрос решать гьабизе. Цониги эменха. Ягъари жодор лъималазул какил ургъел букӀизе ккеларищ? ГьитӀигӀан гӀадада хун вукӀизе бейилищ? Гурищха? ЗаргӀадинасеб лъимер битӀула Россиялде цӀали. Чан вас дур, чан сумуги дур васасул? 15 сумгил. Я вас, 15 сумара лъимер гӀурус ракьалда аскӀов чи гьечӀого, кин чиясда витӀизе кӀолев? Кин витӀизе кӀолев чиясдах? КӀола, осе дуниялалъул гурунани диналъул ургъел гьечӀеб мах. Амма диналъул ургъел гьечӀеб бакӀалда талихӀги букӀуларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги тӀоцебе диналъул ургъел гьабизе. Хадуб гьабе цогидалъул ургъел, халалъун гӀайиб гьабуге нужеца, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.